ja pall mängus ning Tallinna Kalev sai esimese rünnaku õiguse, aga juba ka kohe esimene palli kaotus ja Keedis saab vabad positsioonilt viskele, aga vise see jääb selgelt tuleb tuline mäng täna. Eks Keedis või siis Rakvere Tarva võistkond saab kindlasti arve pärast mängu, aga hetkel kohtumine jätkumas ja Asner seal leidis Hindi. Järvelainen, kas võtab Niitsu seal kohe ette, rünnaku aeg juba lõppemas, tuleb viskele minna ja Järvelainen taas sellise keerulise viske võtab eelmises kohtumises Pärnu vastu ka neid väga palju sammud. Viske veele, armastab saata. Noidel juhul viimastes mängudes ei ole need visked sisse kukkunud. Äkki täna, aga nüüd ilusti mängib Järvelainen pöördega ennast vabaks ja päris pealtpanekuni ei küündinud veel, ei ole veel nii soojaks siin jooksnud. Oli pealtpaneku oh. Nüüd ohtu oli õhus, aga nagu sa ütlesid, jah, et veidi jäi veel puudu, aga vahet ei ole, 2-0, ikkagi Kalev juhtima asunud. Ja teisel pool vastus tuleb Tormi Niitsult, hästi seal pick and roll lõpuni mängiti ja Niits laua põrkega viigistab mängu. Aleman veel välja Schmaltzile ja Schmaltz seal katte tagant, ei saanud kohe viskele ja läbi ka minna, Järvelainenile taas mängitakse. Ja kolmesele nüüd, aga see jääb lühikeseks. Ja kiirelt tuleb Rakvere, Nikolic sõdab Järvelainenile, aga nemad ei kuulu ühte võistkonda, nii et siin Nikolici sooritusega rahule ei saa jääda. Smalts palliga läheb Järvelaineni katte pealt. Endiselt Smalts pikalt põrgatamas, lõpuks esimene sööt Allemannile. Ja hint võtab eemalt viske, aga see jääb lühikeseks. 2-2 kui 2 minuut. Midagi rünnakul ikkagi seisma jäi. Ei läinud asjad plaanipäraselt. Nikolic ja seal Josipovicsiga kokku mängimas. Ei saa kohe alla sööta. Lipasaarelt kolmene, aga see ei puuduta rõngastki. Smalts. Ja saab palju juba ajuta. Ülevalt alla päris terava hüppega Niits ikkagi tuli siit. Natuke selliste lohakate sammudega tuli ja mõtlesin, et tuleb kerge pealtpanekaga. Tormi Niits otsustas ikkagi jõuga vajutada lõpuks. Smalts Allemannile ja ilusti kategatest seal mängitud nüüd. Nikolic välja sööt Keedisele, seal tõi Niitsuga kokku mängimas ja Keedis läheb katte tagant viskele, tegelikult sai ka Schmalz päris hästi käe ette, aga hoolimata sellest ikkagi vise tabab. Järvelainen ja läheb täiesti lihtsalt mööda ja nüüd oli mees soe, nüüd oli soe ja oleme näinud asja. No, arvestan sellega, et eks siin Rakvere Tarval ühte head viskajat kindlasti oleks juurde vaja ja te oled ju kunagi ja kõrgelt pressib Rakvere, aga Schmalz suudab palli üle tuua, hint veel Hasnersile ja sealt kohe kolmene teele ja Hasners on hea käega ning paneb ära ka. 9-9. Järjekord viigi seistab lool. Niits Lipasaarele, Josipovic läheb Allemani ette võtma selge ees. Ja sööt ja lõige ja kõik hästi tehtud Tarval. Ja seal hint magas maha selle lõike, et oli Nikolic täitsa vaba. Ja Haslerts kohe uuesti kolmene, seekord mööda, Allemann seal hästi lauas võitlemas, aga pall läheb siis. Nikolic leiab seal Lipasaare. Kalm Nikolicile taas, Keedis tahab palli saada, kas Josipovici katet suudab nüüd ära kasutada, veel sööt alla Josipovicile ja veel hea sööt Kaldmäele ning kaks punkti tuleb. Kaks viimast rünnakut on hästi lahendanud Tarvasse, meeskondlikult palli liigutanud ja õigeaegsed lõiked on saanud ka õigeaegsed söödud juurde. Ja
hästi Allemann seal petab ja pöörab. Allemann on praegu Tarva jaoks olnud pikem rollist pidurdamatu mees siis olse. Kedis eksib ja laua pall nüüd kellele. Järvelainen võtab jõuga ära ja toob kiirelt ka palli üle. Kohe kolmesele. Ja ise lauas ja veel korvi alt. No, siin on nagu coast to coast ja veel kõike muud peale kauva. Põhimõtteliselt Tarva mehi üllatas ka see lahendus selliselt, et nagu soolasambad seisma, et seal kaitses jäid. Keegi lauda ei läinud. Aga igal juhul tubli töö Järvelainenilt ja viigistas seisu. Kohtumist pidas. Kedis. Kaldmäele ja hästi mängitud, hästi mängitud. Ja Tallinna Kalevil siis tulid väljakule Mario Paiste ning Meltsan Pasabe. Järvelainen veel proovib kolmest ja nüüd läheb. Nüüd sai hea rütmi pealt viskesse sisse tulla ja tegi nii-öelda endale omase viske igas mõttes. Kuhi sättis jalad paika nurgas, kolmene mööda ja Smalts lauas. Läheb Smalts kiirelt palliga üle ka. Natuke ootamatu sööt seal oli, aga Kalevi mehed jätkavad ja Järvelainen uuel. Kolmese ja paneb ära, Järvelainen on hoos! Punktide viskamisega ei ole Joonas Järvelainenil mitte kunagi probleeme olnud. Eesti liiga tasemel. Asner sätib seal, aga lõpuks teinud, et seal ma eeldan, et Mürsup oleks tahtnud, et veaga ikkagi juba varem maha võetakse. Aga nüüd seda on ikka totaalselt muutunud. Skoor on päris suureks läinud. No, igal juhul pealtvaatajatel, keda siia küll väga palju saali ei ole kogunenud, on kindlasti lõbusam selliste resultatiivset mängu vaadata. Ja kõva võitlus siin nüüd käib. Pall jääb Rakverele. Kas sisse korvpalli vaatama? Ja, seda ei tea ja sellist statistikat ma eeldan, et ei teeta. Aga nüüd Gregil hea positsioon, aga eksib kes positsioonil, Hasners lauas. Järvelainen tulemas ja nüüd Kaldmäe kohe jookseb talle juurde, aga eksibki Järvelainen nüüd sööduga. Ja Kriisa vahelt lõige, aga ei suuda palli kontrollida, oli tegelikult väga hästi vahel seal sisuliselt kogu keha ja kätega. Marko Kuhi sai proovida kolme punkti viset, mis läks mööda ja nüüd siis vanameister Kriisa rahulikult palli üle viimas. Asners Tallinna Kalevi poolt ning Rakverele paneb vastu Keedis Josipovic Lindmets Niits ja on väljakule tulnud ka Mikkenberg. Salarelvad Tarval pingi pealt nüüd Mürsepu poolt mängu saadetud. Ja siit lüüakse pall laut lõpuni. Eks siis viset peab otsima ja Keedis leiab selle natukene nüüd pall jäi halvasti kätte, aga ikkagi tuleb kolmene ära, küll mitte Keedis esituses, aga pärast ründelauda Renato Lindmets, kellel oleme näinud, on väga hea kolmese käsi, kui saab oma jalad ja viske paika. Just, et Lindmetsalt suurepärane partii eelmises tabavalt alustab, nii et Lindmets võiks öelda tippvormis. Neid viimaseid statistikaid kuulates siis Lindmetsa taha ei jää midagi. Lindmets võiks ise rünnakul seal sinna taha jääda rohkem ja sealt peale lasta. Just. Aga nüüd eksib hint ja kas Rakvere suudab kiirelt ka vastata, nii seal teravus teeb, aga Smalts jõuab ette. Välja sööd Keedisel hea positsioon nüüd, aga ei lähe. Ja hint saab lauapalli kätte, aga lohakalt söödab siia Smaltsi suunas ja saabki Rakvere palli tagasi ning Keedise vastu tuleb iga. Või siis tundus talle, et vise läheb nii väga mööda, aga ikka läks läbi rõnga. Vahest juhtub ka nii. Hint. Ja lõpuni välja ja väga raske suuritus ja Lindmets oli suurepäraselt kaitses ees, aga vasaku käega hind siiski suudab palli korvi saata. Ja hindil ka nüüd käsi valge. Esimene tabamustalt tänases kohtumises. Niit seemalt. Ei lähe ja Järvelainen kas saab selle lauapalli endale ja seal
Maltsin igal juhul selle palli toimetas ja kombinatsioon sarvete tulevad. Järvelainen Lindmetsa vastu teravalt sisse ja viskab mööda. Et selles mõttes tundus olevat igati õige otsus, kuigi Järvelainen loomulikult sellega rahule ei jäänud. Ja Schmaltz hea sööt Pasabele ja ei suuda nüüd sealt lahendada. Aga Niits puterdab palli auti. Vist kõige õigem tegu. Seal oleks võinud tegelikult jah, plahvatuslikult üles minna ja lihtsalt palli sisse suruda. Pasabe on selleks võimeline küll, aga nüüd Ross lükkab palli. Milanosse mineku projektijuht Oliver Lell on endale uue ameti õppinud vahepeal. Kuivatas põrandat. No, mees nagu orkester oskab kõike. Aga Ross samal ajal purjetamas teisel pool korvi alla ja toob kaks punkti ka ära. Plus kolm Tallinna Kalevile. Niits. Josipovic küsib palli, Pasabe laseb väga lihtsalt nüüd Josipovicil palliga saada ja hakkab alles siis kaitses mängima. Aga suurepärane lõige Mikkenbergilt ja kaks punkti tuleb ka. Mõlemad hakkasime vaatama, kas need peaks olema Mikkenbergi esimesed punktid. Rakvere Tarva särgis meistri liigas. Jah, sest eelmises mängus ta debüüdi tegi, 4 sekundit mängida sai. Nii et soovime õnne. Ja tuleb kohe veel ja... Õige pile siit ja Kalev saab ikkagi tulla rünnakule ühepunktilises eduseisus. Ja Pasabe ei suuda realiseerida. Ja Josipovic seal hästi petab ka veel ja toob kaks punkti ära. Ja mulle tundub, et Josipovic siin ikka hooaja jooksul on kõvasti õpetussõnu Martin Müürsepalt saanud ja päris häid liigutusi teeb aegajalt. Järjekordne palli kaotus. Edis Josipovitsiga seal hakkab lahendama taas. Ei saa kohe läbi minna. Lindmets tuleb välja ja nüüd Allemann lükkab. Mitte kellelgi üle kahe ei ole. Niits ja Hindi vastu teeb nüüd ilusti ära. Niits tõuseb 6 punkti peale. Ja 2 vahelt lõiget ka tema arvel. Näol kindel liider olemas, siis õnneks ikkagi muus osas on see skooritegemine jaotunud üsna ühtlaselt. Kahest vabaviskast ühe. Schmaltz üle tulemas palliga Keedis siis tema peal. Ja kukub nüüd Keedis, kas Schmaltz suudab seda kohe ka ära kasutada. Läheb ise lõpuni, aga ei ole kellelegi sööta. Ja nüüd kiire vastus Rakverelt, Kaldmäe eksib, hint lauas ja suudab palli säilitada seal ilma otsauti astumata. Hint on võtnud juba 5 lauapalli, jaganud 4 resultatiivset söötu, ehk siis oma 2 punkti kõrvale teistes valdkondades väga silmapaistev olnud. Vot nii, selle peale kohe 3-ne ka. Ja viigi numbrid. 32-32 tablool, kui 4,5 minutit esimese poole lõpuni Keedis. Lindmetsale seal Kaldmäe tahab palli saada alla, aga lohakas sööt Niitsult ja hint juba üle tulemas. Tahab, et keegi palli ära võtaks, Schmaltz seda ka teeb. Ja... Paiste, Järvelainen, Haasners, Hint ja Allemann. Ja on Tarvas siin teist veerandaega 12-8 juhtimas. Ehk siis veidi paremini siin esimese poole ja teist poolt mänginud. Ise mööda, aga Kaldmäe võitleb palli omadele tagasi. Lindmets
tal visata ei lubatud. Niits. Kaldme. Niits saab tagasi palli. Endiselt Niitsu käes Nikolic. Teravust nüüd ei olnud Tarva rünnakul üldse. Põrgatati seal kolmese joone peal või selle taga. Järvelainen saab teine isiklik. Korraks tundus, et Nikolic tegelikult tõstis ka käe, et oli ka just kui rahul, et tegi seal vea, aga... Siin pool Vile vaikib. Lippasaare läbiminek lõppes mööda viskega. Ja Sörs realiseerib. Poolest Hindi hea sööt ja Hasters lõpetab. No Hindil on nüüd kirjas 5 punkti, 5 lauapalli ja 5 söötu. 5-5-5. Mis on siis poolik kolmik tuubel. Ja Järvelainen jääb täiesti vabaks, aga ei suuda sealt Hasters kohe talle sööta. Ja Paiste ei ole nüüd kellelgi külje auti sööta lõpuks. Allemann piisavalt palju ennast vabastas. Ja tuleb kombinatsioon 4. Paiste sisse, välja sööt Allemannile ja Allemann saab kulbi. Kaldme sai näpud viskele vahele ja Tarvas 4-4 vastu. Ja Lippasaar tormas sinna Tallinna Kalevi mängijate keskele ning sealt head viset ei saanud. Järvelainen kolmesele paneb mööda. Nikolic kaljus nüüd oma meestele, et võtame hoo maha. Ja nüüd on järjest mööda visatud. Nikolic Lindmetsale ja no Lindmets ju ikka ei eksi. Täiesti. Siin ei ole küsimust, kui keegi oskab palli korvi saata ja kaare tagant, siis see on Renato Lindmets. Ja... Vaatsin mehe jalgu ka just selle viske ajal ja nii kenasti sained paika sätitud, nii nagu ise soovis. Ja siis läheb. No viimase kahe mängu peale siis 5-5 kolmesed Lindmetsal. Maksim pole trennis ka nii hästi pand kunagi. No võibolla parimatel päevadel. Aga jätkame ikkagi selle kohtumisega ja nüüd Lindmets ka hea sööduga leiab Niitsu sealt alt. Hasners tema vastas. Nii et tegelikult on jõu ülekaal, aga otsustab Niits välja sööta ja Lipasaar eksib eemalt Hasners lauas ja läheb seal päris riskeerivalt mitme mehe vahele ja kaotabki palli. No ei olnud kõige targem tegu. Kaldmäe eemalt ja ei lähe. No, siin peaks olema ikkagi, mulle tundub, et Rakvere taktika see, et halke Lindmetsale pall. Siis tuleb punkte ka. Ja viimased rünnakud siin esimesel poolajal veel. Ning Tallinna Kalevile vilistatakse ründeviga. Ja viimane rünnakõigus jääb siis Tarvale. Ja tõenäoliselt nad poolaja pausile liidri seisus lähevad, aga kui suur see vahe on, sõltub sellest viskest. Ja 35-34. Järvelainen enam ei suutnud sama hooga skoori teha. Ja Järvelainen jäi teisel veerandajal nullile, aga esimesel veerandajal 12 punkti ja sellega mees ikkagi endiselt üleplatsi mees. Aga nüüd Tallinna Kalevi esimene rünnak läheb luhta ja tuleb Rakvere kiirelt üle. Lindmets ei võta kohe kolmest, seal Pasabe jõudis ka hästi juurde. Ja Kreegi vastu teeb Hasner. Lindmets Nikolicile. Ja Nikolic seal, kas jääb Hindi vastu natukene hätta, jah? Ja Hindile ka järjekordne lauapall. 5-6-5 on siis Hindi statistilised näitajad ja 6 märgib siis lauapallide arvu nüüd. Hint veel välja, Pasabele. Järvelainen kohe kolmest ei võta, läheb selge ees nüüd Keedise vastu tegema, tahab, et Schmalz. Kõik siis palli kaotusega. Ja
parkeedis Rakveret rünnakule Toomas. Ei ole kuhugi sööta, seal pikalt seisis Rakvere rünnak ja nüüd Greg Pasabe vastu läheb seal. Edis vise teele ja läheb kolmene. Rakvere pink oli juba viske algusest nii-öelda kohe siin püsti ja kindel, et vise läheb. Ja siin Nikolic. Järvelainen. Aastertsile. Ja Aasners lõpuni välja, aga ei taba vise ja Pasabest läheb pall auti. Hiljem, kui mäng üle vaadatakse, kõige rohkem taga nutab, et kõik on õigesti tehtud, hea teravus, aga ei suudeta lõppu ära realiseerida. Ja Greg seal hindi vastu, Pasabe tuleb appi ja Nikolic jääb vabaks ja paneb kaks punkti ära. Teine poolaeg on alanud selgelt paremini Rakvere jaoks ja 5-0 hetkel veerandaja seis ja siin Järvelainel taas ei ole millegagi rahul. Aga Greg teisel pool lõpetab. Ja tuleb ka kohe ja Schmatsi kaudu tullakse. Aasners. Hint ei saa seal kohe palli, nüüd Reegi vastu, kas hakkab ise tegema, veel välja Schmaltzile, rünnaku aeg hakkab lõppema ja tuleb viset otsida, hint kolmesele. Ja see vise jäi nüüd väga lühikeseks. Ning keedise kaudu Rakvere Lindmets kolmene teele ja üllatus, üllatus, vise läheb mööda, aga Greg on ründelauas ja saab kaks punkti küll tema arvel, aga alla kolme mänguminuti ta esimesel poolajal teenis. Hint palliga. Saabele Järveläinen. Korv ei loe. Rünnakut jätkamas. Ja taas Järveläinen tagasi Schmaltzile. Ja Schmaltz veel välja, Ross ja osavalt, osavalt seal meelitab pea. Ja nüüd kõva, kõva võitlus, kas hint saab selle lauapalli, ja hint lauas valitsemas täna 7 lauapalli. Ja Pasabe nüüd näitab ilusat haakviset. Täiesti seisab, Tarve rünnak, hint miski pärast läheb. Aga selles mõttes veel eriti halb iga, et hintile kolmas ja hint on siin täna ikkagi Kalevi jaoks olnud üks põhitegijaid, aga ilus rünnak nüüd lõpuks Rakverelt ja Greg vajutab ülevalt alla. Schmaltz näitab kombinatsiooni kolm. Vaatame, kas kõik mehed teavad, mis see on. Aga Schmaltz paneb ise lohaka söödu ja sealt ei suuda Nikolic realiseerida. Läks ilmselgelt viga püüdma, aga seda ei tulnud. Ja tundus, et alustas need samme liiga kaugelt. Ta siit tuleb ülevalt alla vastu ka. Nüüd täielikult ära unustatud oli. Pasabe rõng alla ja sealt need mehed hüpata mõistavad. Keedis. Leiab Lindmetsa. Lindmets kohe viskele ei saa. Tahtis seal Kreegile sööta, aga pall kohale ei jõudnud ja Järvelainen Rossile saab palli tagasi ja realiseerib kiirrünnaku. Järvelainen patustanud ka 4 palli kaotusega. Siin negatiivsemast poolest rääkida, aga igati tubli esitus täna üldiselt. Nikolic seal nüüd paistet ette võtmas. Ja Keedis jääb vabaks mööda, kellele lauapall Järvelaine korjab selle. Schmaltz toob Tallinna meeskonna rünnakule. Lükkab seal pöidla ülesse kombinatsiooni märgiks. Paiste pallile vastu. Pasabe ka pikend rolli mängimas. Endiselt Paiste Schmaltzile. Pasabe pakub Kreegi vastu ennast korvi alla. Kas läheb uuesti Haagile? Keerab. Kaotab korra palli.
ja suudab ikkagi viske teele saata, mis jääb lühikeseks. Nikolitsi peal nüüd kaks mängijat ja Valkani mees tuleb hädast välja. Lipasaar kohe kolmene, jäi Järvelanine natukene eemale, aga see jääb lühikeseks ja Ross üle tulemas. Schmalz näitab nüüd kombinatsiooni neli. Järvelainen tuleb kolmene teele ja läheb. Kas mu mälu nüüd petab, aga esimesel veerandajal oli ka vist liikumine neli, kui Järvelainen samamoodi sealt siis lõpuks üles tuli ja kolmese ära pani igal juhul pahe minimaalne. Ja Järvelainen 17 punkti peal. Ja keedis nüüd väga osavalt lahendab. Seal juba tundus, et pikad käed tõusevad ja selle viske blokeerivad. Suutis keedis kaks punkti ära tuua. Järvelainen, kas kohe Lindmetsa vastu? Ei, veel välja. Schmalz Järvelainenile teine kolmene. Ei lähe nüüd. Siin järjest. Esimesel verandal pani ühe sellise seeria, kus järjest kaks viset tabas. Aga Lindmets. Ja Lindmetsal ka nüüd teine järjest mööda. Selles mõttes järjest, et mängu peale. Viimasest viskest on küll mõned minutid juba möödas. Ja siin Lipasaar kõvasti pressil on kõik valmis viimaseks vaatuseks ja Tallinna Kalev Schmalzi tegutsemise läbi rünnakule tulemas ja 2+1 kohe siit. Ja Nikolic näitab kombinatsiooni pea, tuleb Josipovic üles. Ja siit No eks sina tahaksid kindlasti siin laupäeva õhtul ikkagi pikemalt korvpalli nautida. Ja mis saab meil teistelgi selle vastu olla. Aga sinna on siiski 9,5 minutit minna, kus Schmalz taas läbiminekul ja Pasabe ei suuda lõpetada, aga Josipovic. Schmalz ise on ka otsauti ja mängu panemas. Pasabele välja Kriisa. Nikolitsi vastu kiirusega ära ei suuda teha, vise jääb lühikeseks. Ja sealt läheb nüüd ebatäpne sööd, tehti kombinatsiooni neli, siis lõpuks sealt Järvelainen tõusis äärelt ja pani kolmese, vaatame, kuidas läheb see kord. See on see lemmik kombinatsioon täna. Aga praegu endiselt Schmalz üksinda põrgatamas ja lõpuks teeb ka teravust. Ja jääb seal Keedise ja Kaldme kätesse kinni, 3-2, tarvas vastu, kiirrünna. Milline kulp Rossilt. Aga lõpuks ei mööda, nii et vaid üks punkt sellest olukorrast. Viits 12 punkti peal. Ja vahe kaks. Rakvere tarvas endiselt eduseisus, aga üsna väikese edu on neil. Ross võtab kolmese ja paneb ära. Ja nüüd ei ole isegi seda edu, mis mõned sekundid tagasi oli. Eks siis Tallinna Kalev kolme punktiga ja kolm punkti juurde saab, ühe punktiga juhtima läheb. Keedis seal hädas, Schmalz hästi kaitses liigub ja võtab päris keerulise viske, aga Niits lauas ja Pasabe teeb pea. Ei vist kindlust, Niits ei ole vabaviske joonet leidnud. Aga tundub, et on nüüd valinud sellise taktika viskeks, et viskab lihtsalt kiiresti ära, et ei mõtle üle. Mõelda, ja. Ja siin Josipovic lööb palli lahti. Ja Nikolic Josipoviciga seal kokku mängimas. Ja kas suudab ka söödu ära anda? Ja, super, ja nüüd oli hästi ja nüüd ülevalt alla. Pikad mehed omavahel seal söötsid veel selle viimase 1 meetri pealt antud söödu ka ja ilus rünnaku lõpetamine. Ja taas hakkab Järvelainen tegema. Ja ise veel lauas ning 2 punkti tuleb ära ja Ja Martin Müürsepp on Nikolitsi peale püha viha täis. Käed rusikas karjus niimoodi, et otsa ees veresooned olid plahvatamas, et Nikolits nii passiivseks seal laua võitlus olukorras jäi. Ja teisel pool Josipovic toob ka punkte juurde. Plus 4 nüüd tarvu poolt vaadatuna.
Kross jookseb Nitsu pikali. Sööt välja Asners. Ja sööt Pasabele. Nüüd liikus Tallinna Kalevi poolel pall hästi ja mehed samamoodi liikusid hästi. Tahtsin öelda, et kogu aeg jooksis mees peaaegu nagu juba kinni ja ei olnud head käiku, aga leiti see üles ja nüüd Nikolic vaevaltas nüüd seal niimoodi maha jahtus, et mängust välja sellepärast kukub vastu pidi. Mees kohe palliga ja teravus tegemus ja läheb suurepärast pikkade sammudega läbi ning otsulle maha jahtunud. Igal juhul viimane minuut peagi algamas ja Rakverel kahepunktiline eduseis. Josipovicit otsitakse hind tema vastas. Hindil neli viga, võistkondikud vead täis. Josipovic läheb sinna niimoodi trügima. Ja välja sööt ja Nikolic kolmest ei võta. Linmets leitakse. Järvelainen jõuab ikkagi juurde. Ei saanud sealt kohe viskele. Nikolic peab viskama kauge kolmene. Ei lähe kellele lauapalli ja sealt saab Haasner selle kätte ja Tallinna Kalevil suurepärane võimalus nüüd. Viiginumrit tabloole tuua. Igal juhul Schmalz võtab korraks tempo maha. Näitavad kõik mehed ka, et meil aega on. Mängitakse rünnak võimalikult lõpuni. Järvelainen nüüd kattega aitamas. Läheb uuesti pikkade sammudega ja toob ära need punkti. Mängida oli ka päris vähe ja siis lõppes kõik Nikolici ründe ja veaga. Nikolic palliga hint tema peal. Hindil neli viga oleme seda korduvalt maininud ja lööb hint Nikolicil palli lahti. Ei olnud seal puudet, seal ei olnud puudet, Nikolicil läks endal pall teine. Lahti. Järveläine on otsustanud. No nii, Schmalz palliga. Või keegi teine. Hetke ja Schmalz. Seal tuleb viga, ei tule, saab Schmalz veel kiirelt. Ja tuleb palliga, Schmalz põrandab üles. Kohe korvile minema, keedis palli saab ja kiutab korvi poole. Järvelainen tema vastas, viga ei tee ja pise ei lähe ning mängu aeg on lõppenud, normaal aeg on läbi. Tabloole on tulnud e-täht, mis siis tähistab seda, et mängime lisaaega. Jah, aga kui siin reklaamipausi ajal nägite, et Kossus kruvib pinget paff, siis täna kruvivad pinget kõvasti ka nii Tallinna Kalevi kui Rakvere Tarva mängijad ja siin olukorrad vahet. Ja kõrgelt Rakvere pressimas. Olgu siis öeldud, et kes ei tea, võistkondlikud vead neljandast veerandajast tulevad lisaaega selles mõttes kaasa, et kuna vead olid täis, siis kõigil on täis, aga Järvelainen võtab taas kolmese ja paneb ära. Järvelaineni arvel 26 punkti ja kolmesed 8-4. Kreeke. Ja seal lahendab ära nüüd osavalt ise Järvelaineni vastu. Plus üks Rakverele. Ja näitab Schmalz pöialt. Eks siis jäätakse Järvelainen Kreegiga üks ühele. Ja ei taba see kord ning Järvelainen Kalevi õnneks ka ei tee siit rumalat viga kohe otsa. Aga Kreeg teeb selles olukorras. Teisel lisaajal. Nii on ja Schmalz. Ja teravalt lõpuni hästi säilitas ka tasakaalu, aga siiski ei suutnud viset ära panna. Ja lausa viiest üks, nii et vaba vise on väga nõrk koht sellel mehel. Kedis. Edasi. Pall Nitsule. Nits läheb paiste vastu tegema. Sööt välja. Lippasaar. Ja väga osavalt sealt tegelikult läbi pääses, aga pise läheb mööda. Õigesti tegi viis seal Haasersi käte alt palliga nii-öelda läbi, aga ei suutnud sellist head lauapõrget leida. Ja Schmalz jõuga sisse ja toob ka kaks punkti ära. Kohas kodukorv võttis ikkagi teisel pöördel selle palli omaks. Ja Schmalz oli enne seda tabanud väljakult 8-1 piske ja nüüd otsustaval hetkel tõi kaks punkti ära Josipovic eemalt mööda, kellele lauapall. Kreeg võitleb kõvasti ja tema... Ja Schmalz seal tundub, et nüüd kas Järvelainenega hakatakse kokku mängima. Ei siiski. Läheb Järvelainen teisele äärele. Schmalz ise ja nüüd läks pall käest lahti ja Josipovic ka kuidagi imelikult
lihtsalt lükkas selle enda juurest eemale ja nüüd see ei võta kohe kiiret kaugviset. Nikolic ei saa sisse, ei saa ja sealt pooleks pall. Ja paiste. Võtab rünnaku üles Järveläineni kätte pall. Ross läheb ise sööt Järveläinenile ja see mees ei lahenda ära. Nüüd vastupidiselt Smaltsi viskele pallu. Leidis. Aga teine vabaise läheb mööda. Ja plus kaks vaid Kalevile. Lipasaar ja läheb julgelt sisse. Ja seal paneb kahest kaks. Ära mõtle kohe ütle. See on nagu meie töö umbes. Aga paiste. Nüüd siin mõtlemas, mida rünnakul ette võtta. Haasners ei saa katte tagant viskele ja seal teeb Josipovic vea. Aga taas vaid kahest üks ja nüüd kustub tabloo siin Nord Cramo spordihoones korraks. Aga tulede pilkudes tulevad numbrid tagasi. Povic läheb selge eest tegema ja kukutab kaks punkti läbi rõnga, ehk siis Tarvas, nüüd on, Tarvas peal. Tundub, et igal juhul mingid valed numbrid on siin spordihalli tablool. Ja. Igatahes Järveläinen palliga, nüüd on punkti skoorid ka õiged, 81-80. Tarvas juhtimas Järveläinen ja teeb ründevea. Olemas 41,9 sekundit mängida. Ja Kalevil kindlasti vigu ei tasu veel teha, siin tuleb lihtsalt ära hoida ja jääb endale ka piisavalt aega rünnakuks. Mõlemal treeneril nüüd kasutada ka veel üks minutiline mõtlemisaeg siin lisaajal. Lipasaar. Ei saa sealt läbi minna, paiste ka kõvasti ahistamas ja lõpuks üli raske vise, Lipasaar, et see läheb mööda ja enne saab rünnaku aeg läbi, see vise ei loe. 8 sekundit ja kõik on Tallinna Kalevi kätes. Ja hetkel siis pall Smaltsi kätes ja Lipasaar teda katmas. Järvelainen tuleb üles kattega abistama, ei saa Smalts kohe minna, Kreeg nüüd tema vastas. Võtab kolmese Smalts, ei saa sisse. Järvelainen lühike! Need sooritused ja Rakvere Tarvas on selle mängu võitnud. Ja mis ma ütlesin sulle, ei tule teist lisaaega. Ja Rakvere Tarvas sai tabelisse neljanda võidu 12 kaotuse kõrvale ning Tallinna Kalev jätkab viimasel kohal.